Усім прывітанне! З вамі зноў Міхась Карэза, мы працягваем праходзіць GTA San Andreas на платынавы трафей. І нават больш. Сёння ў нас па плане пазнаёміцца з Хеленай. І гэта насамрэч складана зрабіць. Перш за ўсё, давайце высветлім, ці працуе магазін ZIG. Не, не працуе. То бок у нас есть усяго два адзення. Два магазина, две крамы адзення, так? Тры. Бінка, Пролапс і вось гэта не ведаю што. Які гэта, як вы думаеце? Бінка, Пролапс і не памятаю. Поедем в Пролапс. Хто ведае, куда ехать? Поедем у той бок. You're on SFUR, listening to house music. I'm Hans. А у деревни есть? А, может и есть, может мы не That's ведаем. about it, really. Shut up and dance, you fools! Нам трэба раздабыць адзенне, якое падыходзіць да сельскай мясцовасці. This is for all the travelers out there, all the people journeying through life, hoping they understand why they take so much space cake. You thought it was regular cake. You're listening to Hans Oberlander, and we're playing house music here on SFUR. Recognize me. SFUR. San Fierro Underground. Не. Underground Radio. Масса брута, белорусский андеграунд. Гэта я разумею, лады. Нейкую сосиску продают. Ну что ты робіш? Так, куда поедем? Поедем сюда, поехали сюда. Надеюсь, мы не вельмі далеко выедем у городе. Не, мы выехали прям там, где трэба. Так. Наша основная задача гэта повысить прывабнасць. Для гэтага мы гуглим Сан-Андреас адзенне прывабнасць. Сан-Андреас адзенне прывабнасць. Так, адзенне Сан-Андреас прывабнасць. То бок бінко. Ага, прывабнасці няма. Ось гэта. На Steam комьюнити. Так, Сабурбан, Сабурбан. Так, что тут с прывабнасцю? Футболка R7, та, что на мне. Спортивный топ 9. У Сабурбане. Футболка 12, 14, 15. А у Пролапсе футболка 15. Ага. Якую. Ну давай у вас что, Собокбанк приехал. По Пролапс приехали, то здесь набудем. Так. Где здесь магазин? Я не бачу. Чырвоны. Хто-небудзь бачыць? Ось тут павінна быць. О, зліваецца з полам. Так, то бок. А, як яна называецца? Спартыўная рубашка. Спартыўная рубашка. О. Прывабнасць 15. Гэта ў адсотках. Зараз, низ. Трое штанов, все по 5. А ў Сабурбане колькі? Таксама ёсць штаны максимум 5. А мои штаны? Зеленая джинсы 5. А ты что на мне? 1. Цудоўна. То бок нам трэба набыць такі тры штаны, якія дадуць нам 5. Так, и таких штанов у нас трое. Красный, черный, синий. А, ну, давай. Красное. Чырвонае. Чырвоныя штаны. Каб усё адразу зразумела было. Опа. Зараз, абутак. А, максимум 3 у гэтым магазине, у гэтай краме. Так, что ў Сабурбане? Низ, абутак максимум 2. А ты что на мне? Абутак таксама не шмат. То бок нам трэба штосьці купіць, што дае нам 3. То есть спартыўныя кеды, чырвоныя кеды. Ну, відавочна, выбіраем чырвоныя кеды. О! Яшчэ чырвоныя набываем, карацей кажучы. О. Цып. Цып прывабнасці не надае. А ў іншых крамах што? Ага. Можна ў Сабурбане набыць цып. Кубан. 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 Кубанский ланцуг. А, так, то бок мне яшчэ ўсё адно ў Сабурбан заехаць за кубанскім ланцужком. Так, гадзіннік. 2, 2. А тут гадзіннік нічога не дае. Так, акуляры 2, 2. Акуляры 1, 1. То бок тут трэба набыць акуляры. Акуляры. І там нічога акуляры не даюць. Ладно, набудзем якія авіатары ці цёмныя. Гэтыя нядрэнныя. Аднакова. А, не, авіатары мне больш падабаліся, гэтыя які. Неяк блішчаць. Не падабаецца мне. Всё, набываем, значит, авіатары. І куды мы едем далей? Так, гадзіннік і гэта там набываю. І цэп. А, головной убор, шлем дае адзініцу. А ў іншых крамах? Тут нічога не дае. I'll join in. Renegade Cologne for the man who wants to reek of masculinity. Ага. Nobody tells a renegade what Зеленая бандана дає 2. Sir, that tree is not a bathroom. Треба набити зеленую бандану назад. My shoes. Renegade. У Бінка. The renegade man goes where he wants. For the smell of an individual, it's renegade. Ну, цудоўна, што. Or instead of renegade, try Поехали за зеленой банданой у Бінка. It's real sweat. Годинником і цепом. Sweaty man. Oh, pardon me. Годинник і цеп у Сабурбані. We have a range of thongs, too. Ну, як лічать старих, це костюм привабний. Що з привабності? Палова? А коли ще добру тачку набить, то буде максимум. Так, куди їхати? Ага. У Гленд Парк. Поехали. А яку ми машину нам будемо? Не ведаю, где добрая машина буде. А не ведаю. Падалося, что гэта комет поехал. Гэта не ён. А ось і добрая машина. Супер GT. Нет, это ZR 350. Что с привабностью? Привабность амаль на максимум. Не, колеска, не стреляйте по мне. Треба на целой машине приехать. Ну все, пошкодили машину. Привабность снижена. Ну не стреляйте, клево. Так, мы тут набираем цеп и годинник. Hello. Це правда як чмошник. Ось там унізе на стоянці є те саме. Графіті. Ну какого пробіти ці два? Виглядає бицем би одно. My father is rich, but I am a rebel. I do my own thing, yeah, I do. Nobody stops me. It's my own thing. I have a condom. We have discovered underground civilization. We are going deep, deep, very deep Underground, mining some quality tracks. All right, people, let's take it on a beautiful Так, зялёны назад. Усё, я спадзяюся, нам гэтай прывабнасці хопіць. Alright, I'm Tommy Nightmare Smith. This is the home of driving rock in the Los Santos metropolitan area and across the whole state. Music never gets old. Just a little Зялёная наадварот. Усё. Выглядаем як кефір. KDST. Try on the home of anything you driving want, rock sir. Radio with me, Tommy Nightmare Smith. Hope you're having a nice life. Have a wonderful Вось так day, sir. па меркаванню Rockstar выглядае сапраўды прывабны чалавек у пачатку гульні. Максімум прывабнасці. Так, прывабнасць не ўпала. І куды мы едзем? А, халера яго ведае. Спадзяюся, што яна жыве тут. Але можа быць, і не тут. То бок. Не-не-не, не стреляйте, клёв. То бок мы едем сюды. Ну, зноў кола прабілі, ну. Ну не. Ну не стреляйте, ну. Два кола прабілі. Не. Ці тры. Hello. Я на один бок поворачиваю лепее, чем мы другие. Мне трэба гэту машину. На прывабнасці няма. Яна мне дае палову прывабнасці. Вон поехала яна. Бля. Она уехала. Так, стоять. Ага, она уехала. О, стоять, стоять, стоять. Чакай. Мне патрэбна твая машына. Бачыце, палову прывабнасці дае машына. Так. І чаму цябе панесла ўправа? Preparation prevent piss poor performance, and you can perform much better with eight legs as a dancing fool. Oh, stop looking between my legs, y'all. А, зноў кола прабілі. Ну навошта вы гэта робіце? Яны мне проста кола прабіваюць, і ўсё. І нічога ты з гэтым не зробіш. Я пропустил момент, калі фары выдвинулись. Яны гэта рэзка рабілі ці плаўна? Он яшчэ балосы, не стреляйте, калі ласка. Так, гэта не тая дзярэўня, не тая вёска. А нам трэба вёска, якая на другім беразе. Дзе ёсць тры страляніны. Дзяўчына, ты дзе? Вось тут яна. Вон, я яе бачу. Давай пазнаёмімся. Табе прынц прыехаў у чырвоных. No way. Your body's disgusting. Моя. А як іх скінуць? Трэба неяк скінуць мусор. Пум-пум-пум. Ну ўсе ведаюць, што так і будзе. Як скінуць мошку? Take a look at that. Once he Проста чакаць нейкі час? Eight of them. Tentacles, y'all. Love tentacles. Hold me by my funk, y'all. Whichever one you want to. I ain't been high, y'all, but I can't believe my lying eyes. Hey, what the hell does that mean? I don't know what I just said. But check this out. I'm gonna say it again. Hey, I built myself a pyramid. I want you to bury me in it with my funk. Let he who don't want none of that memory Адзіны спосаб кінуць мошку — гэта галадаць. Ну давайце галадаць. Можа, бегам заняцца. Побежали. А что там такое чырванеет? Вы бачыце гэта? Там нешта чырванее. Што гэта? Гэта НЛО? Што гэта? Я знайшоў нешта, чаго не знайшлі іншыя. Гэта тое самае НЛО у сельскай мясцовасці. Што гэта? Відавочна, што вось прям тут гэта источник свету. Мне здаецца, што здесь было нешта было, нейкі, не ведаю, невялічкі фонарь ці што-небудзь такое. І на ім быў Свет, карацей кажучы. А потым яго убралі, але источник света застаўся. Крыніца света. І гэта прелести Definitive Edition. Давай уже худей. No way, your body's disgusting. Пошли плавать. Качать легкие заодно. Это нам спотребится. Есть тракты. Вон, бачили? Уверху. Маяки мигают. Это те ж самые маяки, что вверху мигают. Вот там. Але чаму ён здесь, мне не зразумела. Калі мы паглядзім, яны будуць синхронізаваныя з тымі маякамі свету. О, ось. О, і бач, я зачасовую. Гэта тое, што зрабілася у... Спадзяюся, гэта голод пайшоў. Уніз. А чаму я не... Чаму? Трэба зажаць ці што? Как? Як нагнуть? F2. И что, я не ныряю? А, под водой не індексовано керування? Что, чому? Налади. Керування. Инвертировать обзор. Это ж значит, и гэта трэба, блин, так а если в самолете не будет инвертировано, я ж не смогу летать. Может, я чуть не потопился из-за того, что... Лист не потопился. Из-за неправильного керования. Я не ведаю, сколько так треба голодать. Сколько. Вот что это было? Мускулатура вниз пошла, чи что? А ну-ка, есть статистика. Жир 0%. Мускулатура 46%. Треба, каб было ниже за 25. Так это выносливость вверх пошла. Вось там што такое свеціць. А, ужо не свеціць. Гэта было. Не ведаю, што гэта было. Вось зараз што было. Не мускулатура, на жаль. Та голодай тоже. О, мускулатура 45%. Пошел вниз. Чудово. Сбиваем до 25. А потом идем шукать добрую машину. До 25 я маю на увазі до 24. Одно, що добре, то що ми робимо, працює. То бок мы не будем робить гэта без конца. Спадзяюся, што упали. Ці гэта лёгкія павялічыліся. Легкие нам все одно качать до миссии Вузи. Але раскачваць на 100% гэтай гульні не мае сэнсу ніяк. Бо калі ты збярэш усе вустрыцы, у тебя ўжо будзе 100%. А больш як на миссию Вузи одну, тут нигде не патрэбна. Кататься на велосипеде. Я памятаю версию гульні, калі было сказано, что я могу более вращаться. А вращаться это вращать. Крутиться. Я бы сказал крутиться. 43 уже отсотки. Табак еще идет по плану. А кроме одного, что у нас нема машины доброй. 42. Ці гэта лёгкія павялічыліся? Значит, гэта лёгкія павялічыліся. Статистика. 42. Не, мы гэта будем долго рабіць. Зараз цукерку открою. Ну-ка, статистика. Наводи. Керування. Пішо. У транспорті. BMX. Полёт. Угу. Гуління. Не могу задать. Ну ладно, з плаванням проблем нема. Сподіваюся, що з керуванням самолета буде все добре. Бо коли ні, то ні. Ну, гэта эффективно. Мы одно павялічваем, другое памяншаем. Гэта то, чего мы и хотели. Оп. Успеваем. Это останется найти только добрую машину. Статистика. 39%, ну, еще ж. Ну, бы хотя бы до 30 снизить, потом их поехать шукать машины. Пакуль туды-сюды зганяем, можа, будзе. Спадзяюся, будзе 25. Поплыли под мост, может, там хотя бы ракушка есть. Будзе хоць нейкае уцяшэнне за гэты бессэнсоўны стрым. Бо спадзяваўся, што я зараз хутка з ёй пазнаёмлюся, а не, яму мускулатура не падабаецца. Уяўляеце, што прыдумаў? Вынослівасць павялічана. Гэта цудоўна. А мускулы паменшаны? Статыстыка. 37. Ну добра, добра. 25 000 грошаў, а што з імі рабіць? Навошта яны нужны? Каб зброю набываць? І адкуль у меня так шмат насамрэч? Што я выканаў апошняе? А, я скраў дамоў. Точно. Вспомнил. Ограбил домы, хаты. Вынес 23 единицы техники. Таким чином зарабіў 10 тысяч долларов. Мне дали сверх еще 3. Але ў той жа час ледзь не памёр. Не, гэта не выглядае як цудоўна. 34. Яшчэ доўга. То бок у мяне адзенне дае 30% адсоткаў прывабнасці. І яшчэ 50 павінна даць машына, у мяне будзе 80, так гэта шмат. На поле паўгадзіны, бо прайшлі цэлыя суткі ў гульні. Ну што там? Спадзяюся ўбачыць зараз 331. 33. О, гэта надоўга. Не паспеў прачытаць, прабачце. Галоўная мэта. Вось сказала вам дзеўчына, што вы ёй не падабаецеся, вы такія плаваеце цэлы дзень у возеры, каб пахудзець. І галадаеце, самае галоўнае. Каб мышцы ў ноль пайшлі. О. Зараз я магу больше круціцца. Статистика. 2.32. 33. Вона больше не спадає. Выносливость амаль на максимуме. О. І колькі зараз? 31 на 2 единицы одразу. То бок гэта цудоўная навіна. Ходил Литвин, надо под Рональду. 3 дні, 3 ночі, діда іграючи. Ён такі зараз заўважыў, што яго лабутэны з чырвонай падошвай. Ну нічога, Хелена, нічога, я з табой пазнаёмлюся. А я ўсё дзіўлюся, дзе мая Маруся. Гэта былі Москвы, так. Е, 30%. Гэта тое, чаго мы дабіваліся. Зараз нам трэба знайсці машыну. Бо я сваю згубіў. Наўрад ці яна стаіць там, дзе і стаяла. Як так можна было крыва гульню зрабіць? Што вось гэты маяк, які вось там у далечыні, вось на тых вышках. Вось там два, там адзін. Дзе я не бачу, няма. І вось тут адзін. Ну, каб у гэта землю хлебу ніхто не ўрэзаў. Аб глеб. Да не убился. Што яны мне зараз скажуць? Мускулатуры вялікія ці стылю няма? Хутчэй за ўсё, што мускулатура вялікая. No chance. Not with you looking like this. Ага, стылю няма. А калі я гэту машыну скраду? Сколько стылю? Статыстыка. 5% дае гэтая машына. Мне трэба якую-небудзь машыну, якая на машыну падобная, скрасць. Вось, напрыклад, ты колькі адсоткаў даеш? Anyone knows how to pull out his pistol. Ніколь. But it takes a cowboy to know when to shoot. Вось яна фоткае на машыну. They say beauty is skin deep, but what about the energy? I have inflicted a lot of pain in my time, and some of it was really beautiful. Нічога, нічога, зараз мы знойдзем што-небудзь. Beautiful Hair Gruber Spa. You are nothing. Do what I say. After running residential facilities in Germany, Switzerland, and now Brazil А for чаму many той years, зялёны the renowned коуч? German beautician, scientist, and disciplinarian has come to San Andreas. At Hair Gruber Spa, you'll be taken to a whole new level. Опа. Сталін. Колькі Сталін дае? Lady, this ain't nothing personal. Проста Keep it цікава. that way. Oh, you want a potato. Сталін нічога не Less дае. than a potato. Less, less. Who needs dignity when you're thin? You'll never see people so skinny, happy, and undignified as when they leave our Што нам spa. трэба? Нам Hair трэба Gruber якой-небудзь Spa. Super GT ці Бентлі, напрыклад. Johnny Walker sat, table and a bar, minded his own affairs. Не Переніл, не. His namesake old, І таксі нам таксама не падойдзе. too drunk to care. Вось гэта што? Гэта фельдшер? Мне спадабаецца. Ці Блейд. Come on, lady, get lost. Выглядае быццам бы фельдшер. Гэта Don't Блейд. respect Wall Street. Але вось Блейд добра дае. 50%. Time for a donation. Early retirement for you, douchey. I can get this guy. I'm on a run, shithead. I can take his head off the spear. Толькі не па колам, толькі не па колам. Добра. Я прабіў мне кола. Не прабіў. How you not see my sword? Ой, глядзіце, зараз колькі прывабнасці. 46%. А павінна стаць 80. Статистика. 80, мускулатура 30. Ага. То бок мускулатура перестала падать? И что? И он только в воде падает? Зараз я нам скажу, що у мене шмат мускулатури. Forthright MC keeping it very real. That's why they pay me so damn much. That's why my contract renegotiation is gonna be bloody. 'Cause I'm helping all y'all, and help ain't no charity. Ну, що? Так, скажеш? You wanna go out sometime, buddy? О, Yeah, sure, I'd like to go out with you. Мы же и познакомились, можно идти жрать. Жрать, You been drinking brake fluid. бо мы холодно. Everything's well stacked, sir. Так, давай Have a 4 Happy Meal. well-stacked day. We're out of napkins. Все, перекусили, можно идти далее. Где она живе? Далеко. Заодно проверим, ці меркантильная яна. О. Не робите так дома. Ой, дякую. Пробачте. Хтось я чихнув. О, я на дома. Это чудовно. Hey, Carl. What's happening, baby? Hey, I'm hungry. Let's go eat. Alright, bitch, I'm your bitch. Так, ресторан, насколько я пам'ятаю. Так, рэстаран гэта цудоўна, але адным рэстаранам сыты не будзеш. I say give us a call here at Playback FM, but the government keeps records of those that listen to the old school hip hop. Дзесьці тут былі кветкі. Не, да? Няма? We should run away to Paris or Prague. I just love this place. Ці ёсць тут кветкі? Вось тут. Не? Ну, заправка кветкі. This place is fantastic. Вось тут кветкі. Ёсць? Вот, ёсць. Цудоўна. Carl, you must think I'm a bitch. Uh-huh. Кветкі гэта абавязкова. Так, а яшчэ з Хеленай нельга цалавацца. То бок пацалункаў не будзе. Oh, I love it around here. I'm a very unhappy person. Yeah. Isn't it really spiritual around here? This place is revolting. Ну ты, блин, вызначся. Ці падабаецца табе, ці не. Carl, I kind of like dating trash like you. Why? Поехали пожрем, просто голодны. Ось як капрызничают. О, цудоўна. Я нават лицо не гэта самае, не пластиковое. Тварь. Not bad, Carl. You've got style. Я маю не Take me home, толькі baby. I once shot a boyfriend by mistake. Yeah. Стоять. Як табе кветкі гэты падарыць? Oh, you're too dirty to be touching me. Табе не трэба кветкі? Я не разумею. I'm not a bitch, Carl, but I don't have any friends. Why? Ну і трымай кветкі. Табе не падабаецца, бо ты ведаеш, дзе я іх сарваў, ці што? In my own awful way, I love you. Yeah. Yeah. Тоже мне любовник. Ну, ходи сюда. О. Оп, тримай. Oh, Carl, I love it. А тебе что надо? It takes two. Are you listening, Michelle and Suzanne? It takes two of you. Why you both get so moody? Блин, это была песня It Takes Two. И она под гэтымі самымі правамі. І вы нічога не чулі зараз, так? Carl, I'm very complicated. Why? Calm down, you asshole. Да, я тебе тут забор трошки зламав. О. Реклама Кракен Белла подошла. Carl, I'd love to see you again. I'll see you later. Статистика. Сколько отсотков? 21. Качать ее мы будем долго. Гэта што за машына? Яна адчынена. You enjoy it. Седлі. Нам не цікава такое. А вось гэта нам цікава. Оп. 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 Что тут есть цікаво? Цікаво, тут коктейли Молотова 9 штук. И пистолет. Пистолет у меня был, напэўна. Вось. А зараз мы можем поехать куда-нибудь. Ага. И наиближайшее место. Ну, наиближайшее пункт сохранения зручно для нас. Это цудоўна. Зараз нам трэба даведацца, калі яна ёсць дома. Днём ёсць. Ноччу наўрад ці. Але мы, ну, паспрабуем усё адно. Чаго не зробіш ради сельскага касцюма? О, прыгожая машина нейкая стаіць. Джестер ці што? Так, пустая ячейка. Поехали. Что это за машина? Яна зникла. О, цудоўна, цудоўна. А гэта працуе? Сур'ёзна? Не, я зараз не буду гэта выконваць. When hip-hop came to Earth over 1,600 years ago was predicted as this man would come save the day. Slick Rick! You kids get to bed, I get the story. Давайте доведаемся, вось пасля нуля яе не будзе, так? Нам трэба замерыць таймінгі зараз, калі яна ёсць, калі яе няма. Ну, зараз яе няма. Чаму не пишет, что яе няма? И пасля нуля... А, пасля нуля она ёсць. No chance, not with you looking like this. Я должен пережать еще на целой машине. Вот ты сука. Так. Статистика. Сколько процентов нам когда коштовало? У нас нема часу на гэта дерьмо. 2%, 2%. С ума сошли. Так, зато мы ведаем, что яна ёсць амаль паўдні. Нам трэба зараз цэлую машину знайсці, каб у нас была добрая прывабнасць. О, тут одни переневые стоят. Ой, гэта колькі дае. Тахома 180 статистик. Тахома дает паролу. Это цудоўна. Зараз я трэба не пашкодзіць. Ну ехай ты, ну. Ты бачыш, я не хочу пашкодзіць сваю машину. Стаіць. По пшенице поехали. Зараз я раньше, бо у меня баба раньше. Hey there, girl. Фоткай на I wanna get some машину. food inside me. I'm down. Let's roll on that. Кажа, я нікуды не паеду на гэтым карыце. Привези мне нормальную машину. Меркантильная бабочка. Stop doing that or I'll shoot you in the head. А, у тебя стрельба есть, я бачыў у сараі. Так, пачакай, калі ласка. Зараз я за кветкамі збегаю. Hey, over here. Come on, keep up. Don't you push me. This place makes me feel great, Carl. Гэта цудоўна. I think we both know you're a little beneath me, Sean. I'm listening, honest. I just love this place. I'm listening, honestly. Ось гэта поезд табе не спадабаецца. Let's go somewhere nice. Let's go. Yeah. Just this place. Life is utterly meaningless, Carl. Uh-huh. О. Ду-ду-ду-ду-ду. О. О. That was a great meal. А глядзі, што ў мяне яшчэ для цябе ёсць. Can you take me home, Sugar? I'd murder you just to prove I could, Carl. I'm listening, honest. Не хачу я атрымліваць кветкі тут. Трэба абавязкова куды-небудзь ад'ехаць. Вон чыта стаіць. Але не буду ж я красці машыну пры сваёй девушке. Бо яна можа спужацца. My life is a complete mess. I don't want your sympathy. Uh-huh. Давай, вось тут у нас у прошлый раз, у папярэдні раз атрымалася падарыць табе кветкі. Давай, зараз таксама атрымаецца. Don't touch me, I'll sue you myself. Не. О, Oh, Carl, it's amazing. Oh, Carl, it's amazing. Карл, гэта цудоўна. Коп за кімсьці бяжыць. Бяжыць. If I'm honest, Carl, I'm using you. I'm listening, honest. Да, я табе слухаю. London Island. Sometimes it just makes me want to cry, you know? Don't know why, cause I know I'm hardcore, but I got a soft side for you, baby. Gemini. Go, girl, I see you. Let's hang out again. Hey, I'll see you soon. Now you know why singing is more interesting than speaking about how angry you are. One is music, the other belongs in therapy. You're my therapy. Понесу, понесу. Here's a special record for that special person in your life, girl. You know who I'm talking about. You, girl. Me and you. It sounds pretty good, don't it? Што з маёй машынай сталася? Зараз дах ужо сіні на ёй. Мяняюць колер даху як хацяць. Пылаючая страсть. Так, новую машину мне, не? Сколько прывабнасць? 68%. I was thinking of buying a cane. Not because I can't walk correctly. It would be so stylish. А калі я скраду вось... Пофиг. I love this music. Я нажал на тормоз. То бок нам гэтая машина больш не падыдзе. Так, вось квап. Колькі квап? Квап, здаецца, мне павінен быць добрым. Статистика. 55. Не, квап не добрый. А вось гэта вода, вось гэта. Не-не-не. Что это нам треба? Что это? Статистика. 80. Долбаный коп. За його пошкодив собі машину трохи. 79. Ну добре. Немає, так? А после 12 буде? Не, нема. То подбери. А у яку годину я туди підійшов? У час? Чи в два? Не пам'ятаю. Мені здається, тоді ще попередній цикл не скончився. В 16 я отвез и поехал, сохранился. Здається, мені буде працювати всього один цикл. У 0 годин. Watch out! Find this a little disturbing. It's rock and roll, but not as you know it. It doesn't suck ass. The old rock and roll would have. This is our time. This is our sign. And embrace it. Feel like you mean something. You are alternative. Нема. Gosh, I remember that day like it was yesterday. Jennifer looked so beautiful. I knew I'd love her forever. And then she was driving me. Ну добре, значить будемо працювати по гэтаму циклу, коли я наїв тільки 0 годин. I'm moving on now and married someone half my age. Now, her. I started my life over with Crimson Executive Spouse Indemnity Services. Life can be uncertain, and you never know when your wife will be tragically taken away. І будемо під його A huge life insurance policy on my wife. спробувати. Bad, now I have a second. Так, давай машину в гараж. You need to train. I was nowhere near the time of my car wreck. My life changed forever. I was a Повинна real була ремонтована. Чи зникла? Цудоўна, не магу ў яе сесці. Я за гэтых колаў. Я за колом не могу сесть. О. Повинно триматися зараз. О. Чудово. Ще одну поцарапав. Шкода. Спадзяюсь, я паспею, павінен паспець. Здаецца мне, што з дзяўчынай сустракацца можна адзін раз на дзень усё. Штосьці ёсць у меня такое подозрение. Як гэта сказаць, или няма. А калі мне пазней заглянуць? У 0 гадзін яна ёсць, а ў 4 няма. Я не могу чакаць цэлы дзень. Anyone who doesn't think this is the very best music throughout recorded history should just jump off a bridge and die. Alternative Radio X. Hello? Lisa? Yeah? How you doing, bitch? Ладно. Не ладно. Ладно ці не ладно, я не могу вызначыцца. Давай, знаешь, як зробимо экран. Загрузить вольно. Так, сохранимся еще один раз, еще один раз. Нет. Давайте попробуем один раз сохраниться. И что у нас атрымалася? 9 1. Калі вось яна будзе ў 10, то цудоўна. I miss little Vincent so much. He loved to play baseball. I was driving him to practice. I guess I was busy making eyes at the guy driving next to me. I didn't notice he was sticking his head out the window, his blonde hair blowing in the wind. Honey, what's his hand? Паспею за 15 секунд доехать. We're lucky he was adopted, 'cause we just got another. It's my life, and I don't want to forget anything. За 7. Life is very important. Take plenty of pictures of your wife. You never know when she might. Паспеў. Carl, it's me. What's poppin', girl? I want to get some food inside me. No bother, bitch. Ari film. Memories are forever. Sort of. Так, у меня на ўсё про ўсё 2 хвіліны. Бачыце, 9:50 яна ёсць дома. То бок яна з раніцы ёсць. In my own awful way, I love you. I went to private school. We're in the slum. А пасля 4 яе няма. Але ёсць пасля 0. Магчыма, 2 гадзіны якія-небудзь ёсць. Love that food. Come on, gangster, take your ma home. I don't mean to be a nasty person. I was born this way. Uh-huh. Ну. Don't touch me, I'll sue you myself. Иди сюда. Ну, тримай. Oh, Carl, it's amazing. Oh, Carl, it's amazing. Oh. Реально дверью ему по шапке. Мама. I once shot a boyfriend by mistake. I'm listening, honest. Can we do this again, baby? Hey, I'll see you soon. Бо інакше ми не поспіємо ніяк. Так, уже година есть. Типа, где оно дома? Повинно быть. Что с природностью? Природность есть. Веток только не мали, это не страшно. Сколько природности? 61. You know, my parents go on and on about health insurance and benefits and disease prevention. I work in radio. Who cares about saving for the future? Here's a track for the guy that I did behind the clucking bell. Ну, отвернулась. Ну. Carl, I'm very complicated. Uh-huh. Touch me again and I'll blow a hole in you. Поймал. Oh, Carl, I love it. А целоваться нельзя. Больно. С этим можно целоваться. А с Барбарой, с Хеленой и с Мишель нельзя. It's about time rock and roll really meant something and had something to say. What that is, I don't know. I just took a handful of pills and I'm not even quite sure what I'm talking about. But I'm edgy. Carl, I'd love to see you again. See you later. Throughout recorded history, you should just jump off a bridge and die. Radio ends. There's nothing bigger. You're as big as a mountain. Now dress like one. Gain the confidence and freedom to Хто з привабності? У мене нема привабності. Нема. Треба поставити машину в гараж зараз. Same applies here. Я не поспею до 10, відавочна не 5, 11. Exercise means picking up the remote. Максим, я поспею до 11. Hot dogs. Не поспею до 11, до 12. Чи буде я после до 12 дома? Коли нет, то загружусь. It's a revolution. Я уже тогда после нуля приеду. It's time to start chopping off some heads. I'd rather be dead than ignorant. Коли я зараз дома не буду. I know what I'm talking about. The end of civilization is here. We're self-important nihilists. А, я ж уже был у 11, я не было дома. Что я роблю? Так, ее 11 нема. То бок яшчэ два раза сохраняемся. Два раза. Ну, сейчас зараз едем до ее. Я уже подумал, что гульня зависит. Не в твою машину. Ну, целая ж машина была, ну что вы робите, ну? На что так робить? Ну что тебе завтра зараз? На дискотеку хочешь? Hey, Carl, it's Lana. Дискотека. What's happening, baby? Let's go for a little drive. I Cool, just baby love girl. О, Little Drive. Поехали. Поехали, одно место покажу, там главная ответка. This place is fantastic. My life is a complete mess. I don't want your sympathy. I'm listening, honest. drugs? Не, а ў цябе ёсць штосьці? We should run away to Paris or Prague. Uh-huh. Okay, tough guy, take me home. Выходи из моей машины. Куда ты побежала? Hey, you want me to shoot you? О, при свете фары. А? Як я придумал. I can't believe you knew. Да, я видел. Це правда є такі. Так, 3 години. Чудово поспіваємо. My life is utterly meaningless, Carl. Yeah. Let's see each other again sometime, okay? Hey, I'll see you soon. Where you go for tomorrow? Так, с 9 по 10 она точно была дома. 100%. Уся справа у тим, чи можна виконати 2 рази за пак. Ось чудове питання. Бо я не впевнений, що можна. If you're over 30, turn off the radio right now. You might find this a little disturbing. It's rock and roll, but not as you know it. It doesn't suck ass. The old rock and roll ripoff. The id, the ego, and now the X. Finally, there's an alternative. Radio X. This is Sage on Radio X. Do you love it? Just say it. Say it. О, 10 я вже не How можу. did it make you feel? Sage, bringing the future. А 10 я вже нема. Не поспел до 10, сохраняйся по-новому. Так, у меня зараз 2,5 хвилини. Каб знайти машину за міста, яка зникла. Вона ж зникла, я так розумію. Так, вона зникла. Это было дрянно. Але у меня есть 2,5 хвилини. И я ведаю, где ездить что-то. You know, one of the things about country music fans is we don't like people telling us what to do. First they take away my cigarettes, my guns next, then my radio, and then my battery-operated love machine. It takes Может, здесь у Вейнвуду стоит просто так? Не треба красть. Excuse me, this is a supermarket. You two need to get a room. No, we don't. Renegade. Oh, God, you smell incredible. Maybe I'll join in. Renegade Где машина? The man who wants to reek of masculinity. Nobody tells a renegade what to do. I'm having a breakdown in here. Sir, that tree is not a bathroom. Дякую за машину. My bad. Я на мобілі не подобається. Вона вельми потрібна. Спадзяюся, Хелена не заўважыць, што мая машына змянілася як. Статистика, ну-ка, сколько это отсотков? Но мне нават ключи еще не дала. 45. Прибавляется по 7. То бок зараз яна мне даст ключи от машины. Carl, it's me. Hey there, girl. I had a shitty time at the office. Let's go dancing. All right, bitch, I'm your bitch. Самое складанное задание. Dancing я нахожу. In my own awful way, I love you. I'm not into slumming it this much. Stop crashing the car, you fool! Бля. This place is revolting. Hello. Is this where you take a nice girl? I'd murder you just to prove I could, Carl. Ой, хопіць капризничать. Не подобається, як поглядіть на мене. Швидше далі. Давай іншую песню. Не, только одна есть у нас. Ты-ты-ты. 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 You've done this before. Those are some killer moves. I remember. Incredible. Are you a professional? She knows how to move. Them white Look at ones this had guy. me on crystal meth. How does he do that? Give me some of that. That's the bomb. You're getting the hang of this, honey. Rock and roll. Hey, hey, hey. Best dance What you record can't in here. say. Hey, hey, Oh, that's right. hey. You're getting there. What you got to say? I gotta admit, this guy's got it. Everyone I thinks was you're there. Well, that was more fun than the office, Carl. I'm not a bitch, Carl, but I don't have any friends. Wow. Am I? Гэта табе падарунак. It's amazing. Oh, cow, it's amazing. Of course it's amazing. А інакше быць не магло. Чаму яна выпрыгнула? I like to play with fire any way I can. I'm listening, honest. I just want to help people and myself. I'm highly strung, fool. Don't push me. Што ты робіш? Навошта на факел залезла? Ты перша згарэла ў ім. А тады было б цудоўна. Каб мы пачалі гэты танец спачатку. I don't mean to be a nasty person. I was born this way. Yeah. Circle of candles around me, and for the first time in my life, I Там зараз зноў не паспею. Targeting an entire generation of apathetic, despondent trust fund babies. I'm a very unhappy person. I'm a very unhappy person. Post savage. I hope you're You oaf, calm down. Трэба рамантаваць машыну, бо прывабнасці няма. If I'm honest, Carl, I'm using you. Uh-huh. Calm down, you asshole. Let's hang out again. I'll see you later. Ну, зараз яна мне хаця б ключы павінна заставіць. Ад свайго дода, якое так адчынена. У нас ёсць ключы ад адчыненага бандыта дода. Во я ляпну. Так, то бок зараз мы што робім? Зараз мы сохраняемся 3 разы і рамантуем машыну. Так, а потым едем за кветкамі. Да не, ну што ты робіш? It's a revolution out there, and quite frankly, it's time to start chopping off some heads. I Так, за кветкамі зараз. Learn from me. Час ёсць. The end of civilization is here. I just hope these drugs kick in soon. No tracers yet, and if it doesn't happen soon, I'm gonna need to get my money back. Так, у нас ёсць паўхвіліны. Налью сабе ліманадыку з апельсінам. Што ёй зараз, катацца ці жраць? Катацца, напэўна. Hey, Carl. Hey there, girl. Let's go for a drive, baby, so we can talk. That's Oh, I cool. love it Chill, around here. bitch. spiritual around here? Not this slow. Not this slow. Carl, I'm very complicated. I'm listening, honest. This place makes me feel great, Carl. I've made so much money out of divorce. Uh-huh. О, вона що розвелася з кимсь. Can you take me home, Sugar? Обов'язково. Але йди сюди. Ходи, кое-что покажу. Ты где? Оп, тримай. Oh, Carl, I love it. Oh, Carl, I love it. Секса не буде. 52, 59% повинно зараз бути. Так, зараз попробуем один раз сохранить. Carl, I'd love to see you again. Hey, I'll see you soon. Сколько я сказал? 59. Ще два рази, тільки потім секс буде. То бок буде 69. Это сколько? 66. А после этого 70. Так, не треба спішатися, я що роблю? Бо що ніяке роблю. Чому я так медленно їхав? Я не поспею зараз. Блин, ну можно уже не пытаться. Не спробовать. А не, поспею, вместо 10. Веток нема. Суп без коллизии был. Или это просто баг? Ладно, есть. Два раза подряд нельзя. Ладно. Больше не будем так робить, значит. Коли загрузиться, то будет, я так разумею, да. Так, уся справа у тим, що два рази запав, бо у 9 годині вона була вдома. Але її зараз нема. Тобто треба приїжджати завжди постійно лекцію. А коли не постоянно лято, то разница. Долго хоть все? Майже годину я уже этим займався всім. Того, что больше за полову есть. І пасля 70% яно хутчэй пойдзе. Там уже будем по 12 виконувати за раз, то бок. Вероятно, за два споткання все зробимо. Але хутчэй за все за три споткання. Треба полічити. Зараз у меня 62. Правильно? 52, 52. 59, 57. Не, все неправильно подлечено. Все дрянно. Нам ще виконувати і виконувати. Може по 6% дають. Hi, you. Hey there, girl. Let's go for a little drive. Cool, I just baby love girl. this place. Драйв. Драйв это чудовно. This place is fantastic. Oh, I love it around here. I'm listening, honest. Twice I've loved men, Carl. Both of their brothers. Isn't it really spiritual around here? So stupid and cheery. Life is not cheery. Come on, gangster, take your ma home. I think we both know you're a little beneath me, sugar. I'm listening, honest. Touch me again and I'll blow a hole in you. Не хочу. Мені не потрібні квітки. Пролапс. I can't believe you knew. Так. Час ночи. 1 година. Can we do this again, baby? See you later. І скільки зараз? 63, 64. 63. Тобто зараз буде 69. Не хутко это все. Тобто нам зосталося 5 спотканням. П'ять спотканням, это шмат. Зараз квітки. Down, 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 down. Down, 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 down. И снится нам его от космодрома. Небо ледяная синева. У нас есть 2 хвилины, что мы будем любить 2 хвилины. Ходим, подберем коктейль Молотова. Давай. Это полезно. Я тут 100 кулек в этом хорошо. 100 кулек это пистолет. Олег, это не усишка. И 8 молотов. 100 кулек, 8 молотов. Это мы все, что нам потребно. А сколько я себе уже жиру наел? Цікаво. Трохи наел. 100 тысяч, это ну-ка, сколько в отсотку? Жир 20. Откормила трохи меня. Насолаживайтесь музыкой. Do you understand? Shit, wake up. Аж опять споткание. Опять споткание по 6 минут. Это полгодины. How can you sleep when we need to go to diners and look at each other and smoke cigarettes and be moody? The night session on Radio X. Hey Carl, it's Elena. Hey there, girl. Would you mind if we went for a drive? I need to get out. No this place problem, makes me feel great, Carl. I'm not quite sure on the details because I was huffing ether in class that day. I just love this place. My life is a complete mess. I don't want your sympathy. Yeah. This place is fantastic. I once shot a boyfriend by mistake. Wow. О, я на 40 попереднього застрелив. Застрелив. Після этого разбиваться. Oh, I love it around here. Okay, tough guy, take me home. Обов'язково. Після подарунку. Бу. Не. You can't afford to touch me. Carl, you know, I kind of like dating trash like you. Uh-huh. No. Hey, you want me to shoot you? Что ей не подобається завсёды, ну. Don't you push me? Сама у меня урезалась. We should run away to Paris or Prague. I'm listening, honest. Бу. Не. Oh, you're too dirty to be touching me. Я табе зараз гэты букет на галаву надзену. Carl, you must think I'm a bitch. Uh-huh. Да, я так і лічу. Трымай кветкі. Don't touch me, I'll sue you myself. Ты застанешься без их. In my own awful way, I love you. Yeah. Look out! Не хочу і ўсё. I'm not a bitch, Carl, but I don't have any friends. I'm listening, honest. Не по мне, так ты товарища слушай. I'm highly strung, fool, don't push me. Ну, положишь. Ну. Oh, Carl, it's amazing. Поспим за кветкамі ці не? Поспим. У нас целая хвіліна есть. It's about time rock and roll really meant something and had something to say. What that is, I don't know. I just took a handful of pills and I'm not even quite sure what I'm talking about. But I'm edgy. Darkness is just the beginning. Nighttime is the right time for criminal behavior on Radio X. Так можно и сорваться. Ну так можно перехулиться и взорваться. Carl, it's me. What's poppin', girl? Let's go for a drive, baby, so we can talk. Isn't it really spiritual around here? This place makes me feel great, Carl. I don't mean to be a nasty person. I was born this way. I just love this place. place is fantastic. Take me home, baby. Touch me again and I'll blow a hole in you. I like to play with fire any way I can. I'm listening, honest. Да, я заўважыў, у цябе кактэйль Молатава, огнемет. I'd murder you just to prove I could, Carl. Yeah. You can't afford to touch me. Hey, you want me to shoot you? Oh, Carl, I love it. If I'm honest, Carl, I'm using you. Wow. Hey, how about some coffee, sugar? For sure. I'm Наконец-то. Спадзяюся, яшчэ два спатканні. Hey, Antonio, I mean Carl. Special privileges by traveling in a bus-only lane. Статыстыка, ну-ка. Павінна быць, не ведаю колькі. Да хрена. 80. Ну так, 52 раза верху. Change the future of traffic in San Andreas. Vote yes on Proposition 602. By opening up the bus lanes and paving over train routes, you'll fly across town. People don't have a right to cheap transport. The Constitution is very clear on this. Remember, it's only a small step from mass transit to communism. Proposition 602. Vote yes. It's all about you. Зараз можна ўжо без кветак. Яны больш не патрэбны. Thank God the future is gonna be really awful for everyone. I can't wait. Your homes are castle, and like most castles, there's always the worrisome, less fortunate trying to steal things. At Executive Intruder Extermination Service, we'll ensure you Але часам... live your life Вот, ты чуть нас усіх не ўбіў. Важна застрэліць яго, афіцэр. and motion sensors. And if a stranger or unwanted relative should make Ты нас чуть усіх не забіў. wired with bombs. But what about when my children need to go to school? Your children will be equipped with bulletproof vests, and depending on if they attend public school, stun guns and mace. When you're successful, nobody wants to be bothered. I'll slaughter anyone who even thinks of harming my Ну, то прывабнасць. 58. Мало. Нахрен мне пошли и все. Free home demonstration. The world is a dangerous place. For you, it doesn't have to be. Hey, Carl. What's happening, baby? I'm starving, Carl. Let's go eat. All right, bitch. I'm your bitch. Carl, I'm very complicated. Let's go somewhere nice. Love that food. That was great. You better take me home, though. I've made so much money out of divorce. I'm listening, honest. Иди сюда. Ты чуть не сдавил мою девчину. I'm a very unhappy person. Uh-huh. Так, давай все ж таки попробуем один раз сохранить. You want to come up for some coffee? А, не. Может, не будет час. You my kind of bitch. Oh, girl. Oh, oh. How much do I owe you? Удобності амаль нема. Ну что, и на финал я захочу танец? Хорошо. Я забыл. I went to a party last night. Nobody showed up. It was so great. It really felt like it was the start of something special. I had a circle of candles around me, and for the first time in my life, I actually felt love. Someone's breaking up here. What do you do? Call 911. It takes the police an average of 35 minutes to respond to a 911 call. In that time, a burglar could have his way with your wife. Smoke it. Здаецца мне, што мы яшчэ кактэйлі Малатава ўспеем падабраць. Паспеем. Зараз мне дадуць касцюм сельскага жыхара. Спадзяюся. Павінна быць 91%. 91, если правильно. Все, поехали в клуб. Let's go for a drive now. Ну, дома. Isn't it really spiritual around here? Twice I've loved men, Carl. Both for their brothers. This place makes me feel great, Carl. I think we both know you're a little beneath me, Sugar. I'm listening, honest. I just love this place. Come on, gangster, take your ma home. Ходи сюда. Don't you push me? My life is a complete mess. I don't want your sympathy. Why? Oh, you're too dirty to be touching me. Oh, Carl, it's amazing. Hey, how about some coffee, sugar? Sure. All right, bitch, let's roll. Oh, Carl, you're incredible. Oh, go on. That was amazing. Ну, надеюсь, гэта у вас было паведамленне, што 100%. А, вот оно, поведомление. Зараз проверим. Освободи. Одежда фермы. О, 8. И татухи мои все видно. Так, принять. Зараз ще гандонку натянем. Так, бинка. Цэпы. Армейскі жэтон, так. Яго. Шляпу давай. О! Что я понимаю, деревенский мужик. Зараз і місії копа не соромно виконувати. З татухами всіми. Вось ради гэтага мы стараліся ўсе 3 гадзіны амаль. 2,5 так точно. А, вот где были кветки на автостраде. На автобане. Кому ты перестраиваешь? Это твоя помылка. О, ты мне машину взломал. Ты будешь повинен мне новую. Так, зброя у нас есть, еще есть. Машина нам не потребна. Так. Тому на этом можно и скончить. Вот такие деревенские. Сиджей у нас отрымался. Сколько его прибавность? Давайте поглянем. Обознейшую тачку. Так, и сколько я стремлюсь? 29%, но не дрянно. Чего? Так, давайте купим нормальную зброю, а не вот это все. Нормально. They all lost their serial numbers. I didn't sell you this, right? Ой, это мне треба. И вот это мне треба. Wise choice, sir. Wise. А коктейли Молотова у тебя есть, мужик? Есть. Нема, а у меня есть. Дробовики есть, ППшки есть, пистолеты есть. Но вот с глушителем есть. War's a-coming, you hear? О, зараз я сапраўдны рэднек. Шахтар. Колькі жиру наели? Статистика. 26% добре. Трохи есть. Трохи мускулу есть, хоть трохи есть. Все. Зараз можна і місії виконувати. Тільки сохранимся. І притягнем у наступне, магчыма, завтра. Дякую всім, хто глядів. Гуляйте в добрій відеогульні. До побачення.